boindore rep goijjé aziyar dinot. 10,000or uore añárar maa boin, añárar baf báiyain Arkanottu cóhid goijjé aijja. Añárar zobinot zaito mone hoilé Bangladecot aiccón. Añárar UCR or cit onoráre sári diyum. Allar kosom hoiyóre hoóidde, Ruáingar neta dóri Bangladecor zobinot aiyé dé óile añára UCR bekkún resign ói onoráre honor goijjum. Bangladecot zagat ai, Arkanor dháke, Arkanor kúcbu fade eçé zagat aiyón. Etolla añárar community leader ókkol, 9 years is enough. No sai, no sai, ki no sai? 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 Allah, Ruáingattú buzáibolla zaga nái. Rabbul Alamin, Allah, Ruáingalla bóli Allah, duniyait tabah giyé goi. Honikkáre buzáile no buzé, Ruáinga baci boni giyé goi. Allah, baciye zen hañdi din duniyai no buzé. Allah, Ruáingaye duniyare 10 bosór buzái zaiyé, honikká no buzé. Of Rohingya people carry one shared hope in their heart, the hope of returning home. Returning home means more than returning to a place on a map. It means returning to a place where our children can learn without fear. Mimi tane bredo amre zu prenare. Mimi tane bredo amre zu prenare. Mimi tane bredo amre zu prenare. နိုင်ငံသားခွင့်ရ အရေးပေါ် ရရှိရေး။ NUG ဖျက်သိမ်းရေး။ NUG ဖျက်သိမ်းရေး။ Master Dona Sapu. Gorom gora foribó, gorom gora foribó. Meherbani gorí daba bring goró, añí hotá hoi. Añí no sai, no sai, ki no sai hoilé, onora refugee life ar no sai hoiba. Ekkán hotá. Añí no sai, no sai, ki no sai hoilé refugee life ar no sai hoiba. Añára ehón ki sai hoilé, añára genocide or bisar sai hoiba. Añára genocide or bisar sai hoiba. Agottí diyan, añí motamuti fañssán hotá céc gorí diyum. No sai, no sai, ki no sai? No sai, no sai, ki no sai? No sai, no sai, ki no sai? Añára ehón ki sai? Añára ehón ki sai? Genocide or bisar sai. Genocide or bisar sai. No sai, no sai, ki no sai? No sai, no sai, ki no sai? Refugee life ar no sai. No sai, no sai, ki no sai? No sai, no sai, ki no sai? Añára ehón ki sai? Añára ehón ki sai? Añára ehón ki sai? Genocide or bisar sai. No sai, no sai, ki no sai? No sai, no sai, ki no sai? Refugee life ar no sai. Añára ehón ki sai? Añára ehón ki sai? Añára ehón ar ki sai hoilé mottor nizor decót fitto sai ekkán. Dui lombor mazé añáttu asé añár gór hoilé añáre kalla for hoór. Tin lombor mazé añí ek céc hotá ekkán hoilé fitto sai Arkan. Céc hotá ekkán, fitto sai Arkan. Añáttu asé añár gór, añáre kalla for hoór. Añáttu asé añár gór, añáre kalla for hoór. Añáttu asé añár gór. No sai, no sai, ki no sai? No sai, no sai, ki no sai? No sai, no sai, ki no sai? Añára ehón ki sai? Añára ehón ki sai? Genocide or bisar sai. Genocide or bisar sai. Añáttu asé sai? Añára ki sai? Nizor decót fitto sai. Añára ki sai? Nizor decót fitto sai. Ei, benar uán lamai félo, benar uán lamai félo. Ei. Meherbani gorí onoráre hámli añára hát zur gorí rikuwes gorír, onorá program gán cúndor goríbolla bóliyoré añáráre mouka do, oinno dóronor benar meherbani gorí onorá no tulíyo mojlisor mazé. Eçé dhoilla bodhoilla midiya aibó, laif tulibó de tolla onorár flagin fokas no far, meherbani gorí onoráre aros gorá zar. Onorár responsibility zaga yián háilla goró. Responsibility zaga yián háilla goró. Onorár zaga yián háilla goró. Zaga yián háilla goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja añárar beci perecani, 50 bosór. Tobe añárattú hottú zonottú yuwanor yuwa taansa. Watan hodu ani janor hottú kon mane onora hottú. Ji. Ó hañsé se agasor hotá foraito nozor. Ki dekilam, ki funilam, sugot basi basi dor. Hañsé se agasor hotá foraito nozor. Ó hañsé se agasor hotá foraito nozor. Suk háriye beggún Rohingyar bóun, Rohingya tin mala tule hári zar beggún. Suk háriye beggún Rohingyar bóun, Rohingya tin mala tule hári zar beggún. Ki dekilam, ki funilam, sugot basi basi tar. Hañsé se agasor hotá foraito nozor. Házar házar masum ókkole aijjó matai no far. Házar házar masum ókkole aijjó matai no far. Hañsé se agasor hotá foraito nozor. Ki dekilam, ki funilam, sugot basi basi tar. Hañsé se agasor hotá foraito nozor. Tucíc bari aiyé tara botare tin. Arkan furai Request goró bái. Yián ki zaga ki? Yián hoto zaga ki hoto? No, zaga, zaga, zaga háli nai. Añára lari diyum na. Huzur, Mahmudul Hok bái, APB dóre Bangal hotá mane nai bóle. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. আমাদের APBn ভাইরা যারা আছেন, আমাদের স্টেজে একটু আসার জন্য একটু অনুরোধ করা হয়েছে। এখানে আমাদের একটু কন্ট্রোলের বাইরে চলে যাচ্ছে, আপনাদের একটু অনুরোধ করা হচ্ছে, আপনাদের একটু এই আমাদের স্টেজে আসার জন্য। APBn ভাইদেরকে অনুরোধ করতেছি আমাদের স্টেজে আসার জন্য। Eçé estejot aibólla rasta gán ekká gorí onorá kúli don. Meherbani gorí estejor rasta gán onorá kúli don. Eçé APBn aá forer, midiya aái no farer onorálla bóli. Meherbani gorí estejot aibólla fisór rasta íba ekká gorí onorá kúli don. E Habib bái, Habib bái, one ekká modot goró na, ekká APBn ore loi aiyó na bái. No, uáñt asé de, uáñt. Há? এটা একটা স্মৃতিময় দিন। এই দিনটা যাতে আপনারা সুন্দরভাবে প্রতিপালন করতে পারেন, এই দিবসটা আপনাদের, এটা আনন্দের নয়, এটা হচ্ছে বেদনার দিন। আপনারা এই যে স্টেজে যারা আমাদের রোহিঙ্গা নেতা ভাইয়েরা আছেন, তারা ব্যতীত আপনারা অন্যান্য লোক, সাধারণ যারা রোহিঙ্গা ভাইয়েরা আছেন স্টেজে, আপনারা কেউ দয়া করে থাকবেন না। আপনারা ডিসিপ্লিন মেনটেন করে চলেন। আমরা এপিবিএন পুলিশ আপনাদের সার্বিক সহযোগিতায় নিয়োজিত। আপনাদের চতুর্পাশে কিন্তু আমাদের পর্যাপ্ত পুলিশ ফোর্স আছে। আপনাদের এই সুন্দর দিনটা আপনারা অশান্তি করবেন না, গোলযোগ সৃষ্টি করবেন না, কোনো হানাহানি ঝগড়াঝাটিতে লিপ্ত থাকবেন না। সবাইকে এই বলে আমি ধন্যবাদ জানাচ্ছি। আপনারা আপনার দিবসটা সুন্দরভাবে পালন করেন, সহযোগিতা করেন। ঠিক আছে? Ji sir, thank you sir. Thank you, thank you, thank you, thank you sir, thank you sir. E, ala manúic indi niyolo. Indi manúic niyolo, indi manúic niyolo. E, sar tara, onora saf dibo, onora meherbani indi manúic niyolo. Station mazé indi bana 20 zon táibo de. Elected EC member gín bade oinno manúic meherbani gín niyolo, please. E, fisor cúr guñça hári gori do, fisor cúr guñça hári gori do. Elected EC r card táile hítara táko, ítara meherbani niyolo. Añára onora fore tulim, edún leader dorkar nai. Ei, oi meherbani gori, eriyar onora koume basi diye de EC member, executive committee bade, oinno manúic meherbani gori onora niyolo. Ere edún manúic óile, oi bái niyolo, please, niyolo. Sir, sir, please. Mustafa Kamal sir, we need your support, we need your support, just to remove this all. We need your support. We need support from NSI and APBN, please. Just to remove this all, to remove this all. We need, sir, we need your support. We need your help to remove this all. Onora ze ziyót asó, mazé uzon no goríban. Añára ehón program cúru óibo, añára uggwá Kuranor ayat loiyóre cúru goríyum. Onora ze ziyót asó, mazé Allar waste uzon no goríban. Yián dóro de asé, dehá no zaba, mane háraf dehá zaba, en goríyóre no goríban, honikiyá. Ze ziyót asó, mazé onora cúru gorí tákon, añára ehón program cúru goríyum. Rastar mazé zará asó, ekkána gorí rastattú fílot lamon goi onora. Ibá thík na, ibá no fare de. Samne bout thík asé de, yala diba, bout thík asé de. Añára ehón cúru goríyum, onora ekkána gorí uzon no diban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar mojlisor fottóm cúru óibo de asé, añárar uggwá Kuranor ayat loiyóre cúru óibo. Toi añárar Moulana Kamal huzuror hañsé onuród gorá zar, onora uggwá Kuranor ayat foriyóre añárar mojlisore cúru gorí dibálla. Beci beci ói giyé de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. وآية أخرى له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما له من دونه من وال. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asé, asé. Zahed sáb, Zahed. Hé? Zahed. Hó. Dhako, dhako. Zahed bái. Zahed bái, dhako. Hó, Zahed bái. Assalamu alaikum. Añárar Moulana Zahed sáb, ziba Zahed Alom añárar fúañti accíla. Hoçé? Kida? One hoçé asón, aiyó. Bade, iyó made, ibá diba, ibá. Do, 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 do. Cúru goró. Boiyó, boiyó, boiyó. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Speaker át nai. 500 gos Rohingya zati asé né re monot? Ki ki zulum goijjíl añárar cúnali Arkanot? 500 gos Rohingya zati asé né re monot? Ki ki zulum goijjíl añárar cúnali Arkanot, cúnali Arkanot. Haçi mari zulum gorí loilo decán hári, ma boin uththil guzori zulum sói no fari. Haçi mari zulum gorí loilo decán hári, ma boin uththil guzori zulum sói no fari. Mar bukuttún fuan hári zaille loinor thalot, ki ki zulum goijjíl añárar cúnali Arkanot. 500 gos Rohingya zati asé né re monot? Ki ki zulum goijjíl añárar cúnali Arkanot, cúnali Arkanot. Hon hotállai Rohingyare goilló edin zulum, hon ducán fai céc gorílo gura gura masum. Hon hotállai Rohingyare goilló edin zulum, hon ducán fai céc gorílo gura gura masum. E zulumor hotá niti bacé Rohingyar sókot, ki ki zulum goijjíl añárar cúnali Arkanot. 500 gos Rohingya zati asé né re monot? Ki ki zulum goijjíl añárar Cúnali Arkanot, Cúnali Arkanot. Zaga zobin só sompotti hom no accíl, Rohingya yó ei duniyait dami koum accíl. Zaga zobin só sompotti hom no accíl, Rohingya yó ei duniyait dami koum accíl. Rohingyar acá báñgi sarhar gorílo e dinot, ki ki zulum goijjíl añárar Cúnali Arkanot. 500 gos Rohingya zati asé né re monot? Ki ki zulum goijjíl añárar Cúnali Arkanot, Cúnali Arkanot. Ó bái, maikor gólai de beci beta lage. Ehón next añárar sár muúntu hotá rakíbo. Ei, yián har benar, yián hoçiyar? Hé? Yián onora ekkána gorí fisottú zaiyóre iya gorón Allar waste. Ehón añárar muúntu hotá rakíbo, zibáre onora beggúne sinón, zonopriyo añárar Mistar Jahangir sáb, zibá añárar Rohingyar notun etihasik búçor mazé búçe faiyé de president panelor bútottún ehón acting president hotá rakíbo. Onora ekka lorasora no goríyore, uzon no diyóre fúniba buli acá gorír. Añárar mastor sábore onuród gorá zar de hotá hoibo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya añárar uggúa 25 August genocide day falon goríbolla aiccón de baf báiyain, maa bóin ólore becá becí tehe dilor sáte cúkuriya. Eçé añára beggún fiça háiye de manúic, zulúm háiye de manúic, añára beggún ekkán moksód loi aiccí, moksód yían hásil goríbolla, onorá modot goríbolla añár torfóttun onurud gorá zar. Ar hás gorí añára 25 August ibá falon goríbolla modot goijjé de añárar Bangladec gobormentoré becá becí cúkuriya. Fúañti fúañti Bangladecór añárar baf báiyain, maa bóinain de añára aibór cót zará nizot naháiyoré añáráre hábail, nize táikke de zagattú tonkis gorí añáráre zaga diyóre, añára musúlim bái bái buli itaráre becá becí cúkuriya goijjóm. Añárar Rohingya komiunitir torfóttu, incálla fariyóm né ze? Tóile añárattún ehón añáráre thaime thaime zuke zuke zulúm goijjé de, memá jenta gobormentor de e Arkan Armiye e hotágin añára duniyar muúntu tulí dóitto sair, yíanor mazé onorá incálla cócudá gorí faribá né ze? Toi añára zulúm háiye de ín abar keéne mumikká noó, añárálla ekkán ziyán sustainable solution ekkán baáir óibolla buli añárar beggún Rohingyar kuza, Rohingya representative hísabe añára ze demand ín tulí dóijjóm, ínoré onorá cántifunnor sáte attention diba buli añár torfóttu onurud gorá zar. It is a great honor to stand before you today as a voice of my community on this Genocide Remembrance Day. To this important gathering, I am warmly welcome honorable government official, respected elders, representative of UN agencies, member of media, sister and brother. For the Rohingya community, 25 August is not just a date on the calendar. It is a black day in our history, marked by collective trauma, loss, suffering, and memories we can never forget. We Rohingya community are the indigenous people of Myanmar, tracing back for many centuries. Yet for generations, we have faced systematically discrimination, persecution, and denial of our basic human rights. The persecution Rohingya did not begin in 2017. It has been committed across generation. We have witnesses massacres, killing, rape, forced displacement, the burning and destruction of our home, our village. Major wave of persecution occurred in 1942, 1978, 1992, 2012, 2016, and most devastatingly in 2017 and 2024. Apart from the persecution by the Myanmar military government, Rohingya civilians have also faced seriously atrocities by the Arakan Army and forced association with the conflict in Arakan State. This persecution has repeatedly forced us to flee our ancestral homeland. Hundreds of thousands of Rohingya have sought refuge in Bangladesh, while others have been scattered across the world. But our suffering has not ended with displacement. At this moment, we express our deepest gratitude to the government and people of Bangladesh for their unconditional compassion, support, and hospitality. Bangladesh has opened its doors to us, shared its land with us, and provide refuge when we had nowhere else to go. We will always remember this generosity and stand grateful to the people and government of Bangladesh especially. Today, we call upon the international community not to forget the Rohingya. We call for justice and accountability for all perpetrators of serious crime against the Rohingya, regardless of who they are. We call for effective international action to protect our people and uphold our right and dignity. On this Genocide Remembrance Day, we remember our victim, we honor our survivor, we stand with those who continue to suffer, and we raise our voice for justice, dignity, and peace. Repatriation is the ultimate solution. No more camp life. Hope is home. Thank you for your kind attention. Ehón añárar moindé areggúa hotá rakíbo, zibá añárar foóillar kempor mazé foóilla buçe foóilla zittí de, zibá añárar president Moulana Sohidullah sáb, onorá beggúne sinón, huzure ehón hotá rakíbo, onorá ekká lorasora nogoríyore fúniban, uzor nodiban bicí. الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. Foóila cúrur mazé añára aziya zibá dinor mazé aiccí, e din ibá ki din ekká gorí añára monot gorí sai. Aziyar din ibá idor din noó, aziyar din ibá biyar dinó noó. Aziyar din ibár mazé ek sekenot ekku fúañti añárar maa boin ekku duniyaittú furai félaiye de din ibá. Aziyar din ibár mazé añárar baf-dadillar sompotti ekkuare furai félaiye de din ibá. Aziyar din ibár mazé añárar házar házar maa boinaindóre zulum goijjé de din ibá. Aziyar din ibár mazé Arkanor zominor mazé louwar doriya banaiye de din ibá. Onorattú monot asé né? Ó bazi ól, añárar uore de zulum no goráiyo. 1800 maiyafuaindóre rep goijjé aziyar dinot. 10,000or uore añárar ma boin, añárar baf báiyain Arkanottu cóhid goijjé aziyar dinot. Añára ze last generation, zetará Arkanor zominor mazé Mogor zulum, Bormar zulum añára direct suke deikki. Aziya zudi añára ín foórai felaidde óile, aziyar din ibáre zudi añára Idor din banaidde óile, aziyar din ibá zudi añára biyar din banaidde óile, añárattún ar fáça goilla manúic ar táibo né bazi ól? Arkanor zulumor ekká gorí kéyal do na bazi ól. Añárar ma boinaindóre zulum goijjé de ekká gorí kéyal do na. E zulumor bisar loibálla, bisar faibálla, bodola loibálla toiyar asó né? Zulumor bodola loibálla toiyar asó né? Aziya 9 bosór añára entezar gorí roiyí, duniyaiye kessú goríbo. Goijjé né ze? Goijjé né? Ehón ki goríba? Añárar zulumor bodola añára loiyum. Añára zulumor bodola loibálla toiyar asó né? Onoráre di feçáiyum de no. Añára iyót boccí de manúic ín front line or mazé tákiyum. Añára muúmar line or mazé táki zulumor bodola loibálla toiyar asó né? Bazi ól, yad goró, ze koume zulumoré foórai fele, koum íbaye zulumor bodola loi no fare. Zulumor bodola loi faribá né? Zulumor bodola loibálla toiyar asó né? Aziya 9 bosór. Beci saiyí, duniyaiye kessú goríbo. Goijjé né ze? Añárar dec hoçé? E dec yíanot añárar native land etolla añárattú ar hattú loi zai diya foribó niki añáráre? Añárar decót añára zaiyum né? Honikka uñsi faribó? Añára aijja yiántu tiyai aros goijjúm. Bangladesh government, international community and the public of the Bangladesh, we are ready to go home. We are ready to go home. Añára beggún hoçé zaito sai? Añára ar honíkkalla entezar goittó no sai. Añára front line ot tíaiyum. Honíkka maille añáráre marok, onorá fisettú zai faribá né? Incáallahul aziz, hom cómor bútore beggúne entezar goró. Onoráre aziya mujlisot táki ekkán hotá hoóir. Fottí zone 6 macór, 6 macór racón dola gorí rakíba. Ho mac? 6 macór racón dola gorí rakíba. Añára 6 macór racón matár uore loi, safety security ensure gorí, Arkanor zominor mazé, añárar zominot, añárar górot añára zaiyum. Fariyum né ze? Incáallah, añárattún beggún furai giyói, mogor añárar himmot no añára. Himmot furaiyé né ze? Zai fariyum né incáallah? Yíanottún aziya ekkán hotá request. We requesting to the international community and the Bangladesh government, please give 10 minutes for Rohingya. Please give 10 minutes for Rohingya. 10 minutes can change the future of the Rohingya community. Onorá 10 minit añárálla diba. 10 minite añára Ruáingar future-ore keéngorí faribó? Bodoli faribó. Onorá yían mano né? Allataala beggúnoré nizor hókolla nize stand goríbolla toufik douk. Ar ekkán jinis, añára aziya yíantu hotágan hoór, United Council of Rohingya. United Council of Rohingya is a elected representative body that was formed in last year, in 2025, to represent the Rohingya community. We are doing our best to solve our crisis, so that please consult with us. Onora ze ze ham goríba goró, Rohingya representative loi consult gora foribó. Nayok sára nathok añára ar no sai. Nayok sára nathok ar no sai. Añárar decót añára zaito sai. Añárar decót añára zaito sai. Etollá bazi ól, onora só aziya, aziya 9 bosór entezar gorár roiyí, onora ICC ye gorí dibo, ICJ ye gorí dibo, diyé né ze? Solution hoçé? Añárar átot. Solution hoçé ze? Añárar solution añára loiyum. Fariyum né ze incállah? Fariyum né ze? Añárar solution añára nelaiyum. Añárare honikka kalin bisái di Arkanot no loi zaibo. Loi zaibo né ze? Añárar generation eçé añára ar borbad dibolla no sai. Ehón aziya yiántu zai 6 macolla racon ready goríba. Incállahul aziz, hom cómor bútor, hom cómor bútor onoráre ekkán announcement diya zaibo, elan diya zaibo. Yiánor mazé beggúne toiyar asó né ze? Elan yián mutabek Arkanor zominot zaibolla safety security ensure gorí toiyar asó né ze? မိမိ ဌာနေ ပြည်သို့ အမြန်ဆုံး ပြန်နိုင်ရေး။ မိမိ ဌာနေ ပြည်သို့ အမြန်ဆုံး ပြန်နိုင်ရေး။ နိုင်ငံသားအခွင့်အရေး အပြည့်အဝ ရရှိရေး။ Genocide တရားခံ AA ကို အရေးယူပေးရေး။ Genocide တရားခံ Myanmar Army ကို အရေးယူပေးရေး။ Genocide တရားခံ AA ကို အရေးယူပေးရေး။ နိုင်ငံသားအခွင့်အရေး အပြည့်အဝ ရရှိရေး။ မူလဘူတာ နိုင်ငံသားအခွင့်အရေး ပြန်လည်ရရှိရေး။ မူလဘူတာ နိုင်ငံသားအခွင့်အရေး ပြန်လည်ရရှိရေး။ နိုင်ငံသားအခွင့်အရေး ပြန်လည်ရရှိရေး။ ဌာနေပြည်သို့ အမြန်ဆုံး ပြန်နိုင်ရေး။ NVC ဖျက်သိမ်းရေး။ NVC ဖျက်သိမ်းရေး။ NVC ဖျက်သိမ်းရေး။ အမြန်ဆုံး ပြန်နိုင်ရေး။ အမြန်ဆုံး ပြန်နိုင်ရေး။ Añára decót zaito sair, fottíggua relief act loi hotá hoibálla sai, for the win-win solution. Kiyólla ze? For the win-win solution, not the loss-win solution. We are ready to engage every relevant actors, but before they engage in, we need balance of power. Before we talk with every relevant actors, we need balance of power. After balance of power, we will engage with every relevant actors. We need, we want inclusive Arakan with equal right, not the discrimination. Thank you so much. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Onora bout hotábattá ókkol fúinnon, ekká gorí onoráttu abas no diya foribó. Aziya añára Bangladecót aiccí de ho bosór óiye? Ho bosór óiye? Añára Rohingya Arkanor mazé endilla accílam né? Añárar uzure hoiyé 10 minute for Rohingya. Añára international community re hoitó saidde, onora 10cán minit sokkáriyoré Rohingyalla bafo sai. Ziyón hánor mazé haitté dóro na haçe onora hoó sai. Añára Rohingya koum endilla accílam? Añárattu zaga no accíl, añárattu gór no accíl, añárattu gudá no accíl, añárattu bazar no accíl, añárattu modorosa no accíl. Añára zobinola no accílam, añárattu bizinesmen no accílam, añárattu muhaddes no accíl, añárattu mastor no accíl, añárattu estudent accíl. Añára 9 bosór e Arkanor mazé añárar koumor hálot accíl de yían loi, onorá 9 bosór rifuzi kemfor mazé zindigi goiccé de yían loiyóre 9 minit ekká nozoriya diye báfi só sai, 9 minit báfo sai, ze koum owner of the Arkan, añára Arkanor owner, añára Arkanor girós náki Arkanor gulam? Añára Arkanor girós. Aijja añára hoçé? Rifuzi kemfor mazé gulamir zindigi hísabe añárattu bosobas gora forer. Kintu añára ek thaimor mazé baccá accílam añára. Añára ek thaimor mazé zomidar accílam añára. E ze zagar koume aijja añárare tecarar. Onorá hoi faro, añárar zobinottú kissú kissú zobin Natala Mogore dilam de monot asé onoráttu? Añárar murubbi ókkolottu monot asé? Ze Moge añárattu atkani ekkani zobin olla, añáttu ehón monot asé. Tará aiyóre tiyai táki de, añára uttú aiyóre taráre házana ín ditam de. Añáttu ehóno monot asé. Aijja tará zaga yíanore kobza goríyore añáráre kibábe hotá hoór onorár monot asé? Ze tará añárar górot aiyóre házana laitó, ítara aijja añáráre ki hoór? E Ruáingga koum ibáttu gairotor becá beci zorurot. E moidanot ai añárar manúic firi zaigói farer, onorá soón. E aijja 25 Ogostor moidanot ai manúic ókkol mazé mazé firi zargói de añára dekír. Etolla báiyain boinain ókkol, onorá arekkán soón, aññí lamba cíyar tulí di áñçi áñçi añát aiccí de. Aññí ze cizgán dekkí gairotor bordac no óiye añáttu. Manúic ókkol duanor mazé boi táikke, burá manúic ókkol duanor mazé ki hár, cuñça hár, biri hár. Añárar gura gura báiyain ókkole añára no more genocide hoiyóre slogan diyóre moidanot aiccí de zaga yíanor mazé. Ói né, onorá hoó, aññí hoiddé noó né? Añár sóke dekkí hoiddé. Duanor mazé boi táikke de bái, báiyain ókkol. Azazi eéñte nafa. Azazi ki nafa? Añárar Molana Kamal sábe zibá Kuran ayat hoiyé, eçe hoiyé. Koum uggúa de ocáir ói zailé ki gorá foribó de, Allar ottú guideline diyé. Allar ottú guideline no de? Allar ottú hoó diyé, ze koume tarar halotoré, tará zetún no bodole, Allaye no bodolibó hoiyé de no né? Huzur keén hoó? E 9gán bosór, 9 bosór rifuzi kemfor mazé añára táki de ki Alla hoi faro né? International community hoó, Ruáingga community hoó, Ruáinggar mamalaré buzíbolla 9 bosór laiggé diya. E Bangladec ze zagar zobinor mazé añára tíaiyóre hotá hoóir, 9 mace Bangladec azad ói giyói, ho mace azad óiye? 9 mace Bangladec azad óiye. Añára Ruáinggattú 9 bosór lagiyó de naf doriyar ikká zai no fari añára. Añára zai faijjí naf doriyat? Ze zagar naf doriyare añára façiyóre añárar gudá gada border elakar mazé añára ehón no dekír. Aijja inor mazé añára 9 bosór zai no fari de. E international community ttu 9 bosór laiggé de Ruáinggar mosolaré báfibolla, buzíbolla. Ruáinggar crisis, international community need to understand more than 9 year. It is the humanitarian crisis, it is the religion, it is the discrimination, it is the geopolitics. Ho bosór laiggé de? 9 bosór. Ruáinggar crisis soddiyan political crisis, siyasoti mosola, zetún foijjonto siyasoti mosolaré siyasotir torika loiyóre hol no goré, etodin hol no óibo. Añárar mosola yiánoré añárattú hol goittó mone hoódde óile humanitarian crisis hísabe hol gorí no faribó. Humanitarian mani añáráre 9 bosór modot diyé de, racén diyé de, ítara buijjé de Ruáinggar mosola yián humanitarian crisis. Aññí aijja hoóidde Ruáinggar mosola yián humanitarian crisis no, Ruáinggar mosola yián political crisis, Ruáinggar mosola yián geopolitical crisis. Étalla Ruáingar mosola yíanoré buzíte bicí kothín. Añárar uzure hoiyé, añára sára kissú ói nofarí. Onorá soón, nothing about us without us. Honókkan cis añára sára ói nofarí. PhD gorí faribán Harvard Universityttú. Ruáingattú aré Ruáingar mosola buzí nofaribá. Añára suffering goijjí. PhD gorí faribá, añárar Zígami Hawar Bilor gáñthittú Mondu zaibar cómare lama foittó de yían PhD holdaré buzíbo. Suffering hondilla lagitó de, ek sitor mare oinno etene koum Ruáingattú lami sák diya no foittó? Diya foittó né? PhD holdaré yían buzíbo? Añára Ruáinga, añára buzí. Añárar sufferingoré añára buzí. Yá, añára international communityttú dóri Ruáingar mosolaré buzíbolla 9 bosór laiggé de óile, at the same time, ekku thaimor mare Ruáingattú yó 9 bosór no lage. Kiyólla añára buzí no fari de étalla. Añár hotá clear óiye? Étalla aññí diyan ekkán hotá onoráre monot gorí di. Añára bekkún Ruáingar nomainda, representative óidde óile, añára kiyólla ekkán umbrellat aái no fari? Añára dóri Ruáingar koumolla ham gorí de óile, kiyólla bekkúne ekkán platformot aái no fari? Onorá azi añárar neta ókkol, organization ókkolore onorá sual goró aziyar thaimor mare. Onorá añáralla ham goró, thík asé. International communityye Ruáingar mosolaré humanitarian crisis hísabe buijjé hísabe 9 bosór laiggé. Tuñí de Ruáingar neta, Ruáingar zagattú óiyo, Ruáingar maattú óiyo, Ruáingar bafottú óiyo, Arkanor geza tuáñr bútore asé. Tuáñttú ki 9 bosór laiggé de né Ruáingar mosola yíanoré buzíbolla? Aziya lóti añára Ruáingar neta ókkolore añára sual goijjum de, añára Ruáingalla ham gorídde óile, añára kiyólla ekkán platformot aái no farir? Kiyólla ekkán zagar mare añára aái no farir? Añára bekkúnore aziya sual gorim. Ze Bangladecor hotá hoiyí, Bangladec 9 macor mare azad óiye de, ítara 9 macor bútore endilla toiyari gorí faijje buli tará gorí faijje de. Añára bekkún hoi fari, eçé Bangladecor media asé, Bangladecor manúic ókkol asé, tará eye witness. Bangladecor manúic zeton mare Indiyar mare modot loibolla zaibolla cesta goijje, sail onoráttu no mata foribó, añárar concentration lori zargói. Please, onorá no matiyo. Bangladece zeton mare Indiyattu modot loibolla cesta goijje, Indiyaye condition dil. Bangladecor manúic bekkúnore represent gore de, nomaindari gore de endilla. Please, añárar media bái ókkol. Hello, onor actually añárar ekka time gán dona baade, añára arrange gorí dim. Abas concentration giyói. Eén óile aññí eén goijjum, onorá giyan goijjón, eçé mediar báindore ekka request gorí, añára tákiyum, añárar eçé boin ókkol onoráttu asé, onoráre medialla añára suzuk gorí diyum, mazé hále ekka concentration lori zargói. Toi Bangladecor manúic ókkole zettót mare Indiyar hañsé modot sail, Indiyaye ekkán condition dil, Bangladecore represent gore de sorkar laibo. Bangladecore ki laibo? Sorkar laibo. Tazauddin Ahmod Indiyar mare gil de, "I am Prime Minister of the Bangladesh." Bangladecor ki hoiyóre? Prime Minister hoiyóre. Bangladecor ki hoi? Prime Minister hoi. Ruáingga koume dóri 9 macor bútore Arkanot zaibolla saádde óile, 9 dinor bútore Arkanot zaibolla saádde óile, Ruáinggare representing gore de body no laibo? Onorá hon laibo né? Azazi ende nafa, azazi eraiya kela no, azazilla mehénnot gora fore, kucíc gora fore. Etolla báiyain boinain, we want to go our home. Añára ki goríbolla zaibolla sair? Górot zaibolla sair. With dignity. Añárar izzot loiyóre. Aññí ahérir mare diyan sual goríyóre añár programore end goijjum. Ekkán óilde ehón 9 bosóror fore Ruáinggar communityttú ekkán sualor zorurot óiye, yián aññí onoráre gorí zair. Ruáingga koume ki gulamir zindigi loi Bangladecót tákibo, náki izzot loi, hók loi nizor decót zaiba? Eçé hoilé noóibo. Añárattú fáisala lowa foribó diyan choice. We have only two choice. Añárattú diyán cuais, ekkán ki gulamir zindigi loi Bangladecót tákiyum, náki Arkanor baccá, Arkanor king, Arkanor zomindari añára wafes loito mone hoódde óile izzotor sáte hók loi furafuri nizor decót za foribó. Yián Rohingyar cópno. This is the dream of Rohingya community. Añár hotá buijjón? Añára ziín genocide survivor Bangladecót así, añárar cópno óilde Arkan. Añárar cópno ki? Arkan. Añárar cópno ki? Arkan. Etolla añára ehón añárar koum hísaforé añárattú monot raká foribó, aññí ekkán hotá lastottú en goríyoré. Bormar mazé 85% alcác goré, Rohingya koumor mazé 85% alcác goijjé dé. Añárar 90% maincóttu zaga accíl, at least bíça no accíl? Rohingya koum 1% bíça sára no accíl, accíl né? E ze shelter muúntu dekír, añárar góror furor arail, sólor arail, dánor haijja maitto de yáttu dhoóñr zaga no. Añárar góror mazé haijja maittam de añára kura folla. Iínottú aró boro no? Eé? Onor góror mazé soón, houwá rum háliga tákito, onor family bekkún táki baade, houwá rum háliga tákito. Ó báiyain bóinain, monot no forer? Arkanor monot no forer? Eé. Etolla we were parliament in Myanmar. Añárattú parliament member accíl, añárattú minister accíl, añárattú sorkari, ki hoó, government official accíl, añárattú military t accíl, añárattú police ot accíl, añárattú custom ot accíl, no accíl? Añáráre maincé deké de endilla koum no, ze koume añáráre hegarot gorér, ítararé añára sul haça cíkaiyí. Read the history. Arkanor history foró. Arkanor mazé sul haça no zainto de koum ínoré Rohingyaye sul haça cíkaiyé. Arkanor mazé civilization Rohingyaye cíkaiyé de. Read the Rohingyar history. Rohingyar history foró. Rohingya mazé Islam cíkaiyé de Rohingyaye. Zendilla Islame miyala fuainnoré dam diya cíkaiyé. Bafe nizor zór fuaré gañra felaito de no né. Ahóle jahalotor zagar mazé Islame aiyóre miyala fuainnoré respect no cíka. Arkanor mazé dhahaiti goitto, surai goitto, bokkún goitto de, ínoré civilization cíkaiyé de Rohingya. Aijja Arkanor bacinda, Arkanor girós, Arkanor baccá, Bangladecór zagat aiyóre aijja refugee gulam hísabe bosobas gora forer. Añárattú yáttu aró boro boro mura felai accíl, ekkán am gasór sara no lagai de no né. Bel ules felai dilla, monot asé né murubbi? Eto eto boro boro ek góror ekzonottú 4 eka, 5 eka mura zaga accíl. Aijja ekkán dheng loi hoziya diya forer, ekkán dheng golaite hoto dóilla gúc diya forer, nizore nize monot rakón. Etolla añára Arkanot student accílam, Arkanot teacher accílam. Allaye dóri añáráre mouka de dóile, añára kucíc gorí dóile, incállah ekdin añára beci ankori thaimor mazé Arkanor mazé zai fariyum. Fariyum de no né? Añárar cópno Arkanot za, añárar cópno Bangladecót táka no. Yián añárar Rohingyar cópno. Rohingyar cópno ki? Arkan. Rohingyar cópno ki? Rohingyar cópno ki refugee camp? Rohingyar cópno izzot loiyóre, dignity loiyóre, zendilla Arkanor baccá accílam, endilla baccá motabek Arkanor mazé añára incállah zaiyum. Onora bekkúne dóri añáráre modot goró dóile. Last, añára bekkún Rohingyar neta ó dóile, añára kiyólla ekkán platformot ai no farir? Yián aijja mojlisottu 9 bosór Rohingya refugee campor mazé hoctó faidde, genocide survivor Rohingyar nomainda hísabe añára Rohingyar leader or hoidde, añára fottí zon leader dóile kiyólla añára one platformot ai no farir? One. Ar zedún añárar diaspora leader asé, onoráre aijja mojlisor mazé dawot dir, Arkanor zobinot zaito mone hoilé Bangladecót aiccón. Añárar UCR or seat onoráre sári diyum. Allar kosom hoiyóre hoidde, Rohingyar neta dóri Bangladecór zobinot aiyé dóile añára UCR bekkún resign ói onoráre honor goijjum. Bangladecór zagat ai, Arkanor dháke, Arkanor kúc Hizb bade eçe zagat aiyón. Etolla añárar community leader ókkol, 9 years is enough. 9 bosór beci ói giyé goi. Ar añára 9 minute táibolla no sair. Etolla humbly request international community, we want to return to our home with dignity. Please support us, please empower us. We never forget Arakan. Assalamu alaikum warahmatullah. Onorar ekkán request, zará manúic zargói, manúic onora Allar waste ekkána gorí dóijjo dóri arekkána gorí tákon, añára céc goríyum, onora ekkána gorí tákon. No zaiyén goi. Arekkán de asé, añárar maa boináinore onora ekkána gorí suzuk gorí don, ekkána gorí disturb no diyon. Ítara ekkána gorí fot di rakón. Toi añárattú ehón uggúa añárar 25 Ogostor yadgari hísabe uggúa tarana foribó. Onora ekkána gorí tarana bar cúndor gorí dilor mazé gañdi gorí golai ere fúno fán gorí ere fúnaiben. 3 minit, 3 minit, 3 minit. Assalamu alaikum. 25 Ogos aile Rohingyar foran no mane fúno duniyai re, dec táki dec sára banaiye, añára Rohingyare dec táki dec sára banaiye. 25 Ogos aile Rohingyar foran no mane ó duniyai re, dec táki dec sára banaiye, añára Rohingyare dec táki dec sára banaiye. Fak táki to uri zaitam, Arkanot zai boi táitam. Uri uri azzu furaitam, fúno duniyai. Uri uri azzu furaitam. Bafor dinna zaga zomin accíl añárattún hodin. Bafor dinna zaga zomin accíl añárattún hodin. Aijja none beggín sáraye añára Rohingyare, dec táki dec sára banaiye, añára Rohingyare dec táki dec sára banaiye. 25 Ogos aile Rohingyar foran no mane ó duniyai re, dec táki dec sára banaiye, añára Rohingyare dec táki dec sára banaiye. Hoto ma boin giyói mori, hodún masum giyói zoli, zali fille añárar gór bari, fúno duniyai, zali fille añárar gór bari. Nouwan bosór giyói hári, insaf añárattú así. Nouwan bosór giyói hári, insaf añárattú así. Gulamittún azad gorí de ó duniyai re, dec táki dec sára banaiye, añára Rohingyare dec táki dec sára banaiye. 25 Ogos aile Rohingyar foran no mane ó duniyai re, dec táki dec sára banaiye, añára Rohingyare dec táki dec sára banaiye. Assalamu alaikum. Añárar media bái zará aiccón, onorar media briefing tákibo, onora de asé maze maze disturb goille añárar iya lori zargói, onora ekkána gorí zará asón, onora maze maze ekká disturb goríyore iya no goríyo na. Bái, añára ekkána gorí media báiyaindóre onora ekkána zaga diba, te behétor óito haron noóile ekká tará ikkáttú ikkáttú zaiyóre hotá buzar gorí, iya ói zargói, yián olla. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí onora edún goromor mazé, hostor mazé, Dukkór mazé. Engori ki dinolla buli aró onora kiyólla foóla óiyo de ze? Azadir ekkán ziyán asé, ze din niki añáráre 25 August óire, zennó añárar genocide day, Rohingya ókkolore loumiyóre unda biya goijjé de uggwá din. Din ibá falon goríbolla aziya añára bicí hoctho gorí, duk gorí ziyán aiccí, yíanor ekkán añára aiccó aññí faida ekkán loi zaibolla buli añára kucíc goijjum ze. Totolla meherbani gorí, hás gorí aññí hoitó saiyum de, añáráre kibábe Bormá sorkare KSSA fottí zomana kibábe zulum goijjé hoddé sinor uore highlight goríbolla saiyum. Ére kessú aññí Bormáre message dibolla, hás gorí añára zehón Bormár decor manúic, Bormár dec táiye kessú buzíbolla Bormísor mazé aññí kessú hotá hoiyum. Ótolla onora meherbani gorí yíanore diyan di fúniyore cesta goríba buli acá gorír. Hás gorí añárar 1942 dóri cúru gorí añárar 2024 foijjonto, last aijja foijjonto zebábe zulum óiye systematically plan banai, inor aññí baiththá short point loi onoráre hoibálla cesta goijjum. ကဲ လေးစားပါသော ကြွရောက်လာကြသော မိဘပြည်သူများနဲ့ ရိုဟင်ဂျာပြည်သူအပေါင်းတို့ခင်ဗျာ၊ ကျွန်တော်တို့ ဒီနေ့ဟာဆိုလို့ရှိရင် 2025၊ 2026 ခုနှစ် ဩဂုတ်လ 25 ရက်ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ကို လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်ခဲ့တဲ့ 9 နှစ်ပြည့် အထိမ်းအမှတ် နေ့တစ်နေ့လည်းဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ဒီနေ့မှာဆိုလို့ရှိရင် ကျွန်တော်တို့ရဲ့ သမိုင်းကြောင်းကို လေ့လာကြရအောင်။ ကျွန်တော်တို့ကို 1949 ခုနှစ်မှာ ရခိုင်အစွန်းရောက်အုပ်စုတွေက ကျွန်တော်တို့ ရိုဟင်ဂျာ သိန်းနဲ့ချီပြီးတော့မှ ရက်စက် နှိမ်နင်းပြန် လည်လှီးသတ်ဖြတ်ခဲ့ပါတယ်။ အဲ့ဒီနောက်မှာ ကျွန်တော်တို့ လွတ်လပ်ရေးရခဲ့တယ်။ 1948 ဇန်နဝါရီလ 4 ရက်နေ့ကနေ စပြီးတော့မှ ကျွန်တော်တို့ လွတ်လပ်သောမြန်မာနိုင်ငံဆိုပြီးတော့မှ ဖြစ်ပေါ်လာခဲ့တယ်ပေါ့။ အဲ့ဒီတော့မှ ကျွန်တော်တို့ ရိုဟင်ဂျာတွေက ဟိုက နိုင်ငံအစိုးရ၊ နိုင်ငံတာဝန်၊ နိုင်ငံတော်အတွက် ချစ်မြတ်နိုးတဲ့ ရရာကဏ္ဍကနေ တာဝန်ထမ်းဆောင်ခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒီနောက်မှာ 1962 ခုနှစ်မှာ ဗိုလ်ချုပ်ကြီးနေဝင်း အာဏာသိမ်းပြီးတဲ့နောက်ပိုင်း ကျွန်တော်တို့ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးတွေကို target ထားပြီးတော့မှ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ရိုဟင်ဂျာဘာသာတိုင်းသား အသံလွှင့်ကနေ လွှင့်ထုတ်ခဲ့တဲ့ အဲ့ဒီဘာသာစကားကိုလည်း ရုပ်သိမ်းခဲ့တယ်။ ကျွန်တော်တို့ ရိုဟင်ဂျာတွေရဲ့ သီးသန့်နယ်မြေခရိုင်ဖြစ်တဲ့ မေယုနယ်ခြားခရိုင်ကိုလည်းပဲ 1965 ခုနှစ်နောက်ပိုင်း ဖျက်သိမ်းပြီးတော့မှ ရိုဟင်ဂျာတွေရဲ့ နေအိမ်၊ အိုးအိမ် စတဲ့ အကုန်လုံးကို ပျက်စီးအောင် ကြံစည်ပြီးတော့မှ လုပ်ဆောင်လာခဲ့တဲ့ အစိုးရတစ်ရပ်လည်း ဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒီနောက်ပိုင်း 1978 နောက်ပိုင်း 1978 မှာ နဂါးမင်းစစ်ဆင်ရေးဆိုပြီးတော့မှ ကျွန်တော်တို့ ရိုဟင်ဂျာတွေကို ဖမ်းဆီး၊ ညှဉ်းပန်း၊ နှိပ်စက်၊ သတ်ဖြတ်ပြီးတော့မှ တဘက် ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံကို ထွက်ပြေးအောင် လုပ်ဆောင်ခဲ့တယ်။ အဲ့ဒီနောက်မှာ မဆလက တစ်ပါတီစနစ် အုပ်ချုပ်ပြီးတော့မှ 1982 မြန်မာနိုင်ငံသားဥပဒေတစ်ရပ် ပြဋ္ဌာန်းပြီးတော့မှ ကျွန်တော်တို့ကို မြန်မာနိုင်ငံရဲ့ ဌာနေတိုင်းရင်းသားစာရင်းကနေ ဘေးဖယ်ထားပြီးတော့မှ နိုင်ငံမဲ့ဘဝသို့ ရောက်ရှိအောင် လုပ်ဆောင်ခဲ့တယ်။ ဒါက 1982 နိုင်ငံသားဥပဒေဟာဆိုလို့ရှိရင် ကမ္ဘာ့ယဉ်ကျေးတဲ့ ဘယ်လိုလူ့အဖွဲ့အစည်းမှ လက်မခံနိုင်တဲ့ ဥပဒေတစ်ရပ်ဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒီဥပဒေကို ဘယ်သူမှ လက်မခံတဲ့ဥပဒေကို မြန်မာအကြမ်းဖက် တပ်မတော်တွေက ဦးဆောင်ပြီးတော့မှ ရိုဟင်ဂျာတွေရဲ့ နေထိုင်ခွင့်၊ နိုင်ငံသားဖြစ်ခွင့်၊ တခြား လွတ်လပ်စွာသွားလာခွင့်၊ ပညာသင်ယူခွင့် စတဲ့ အခွင့်အရေးတွေကို ပိတ်ပင်ပြီးတော့မှ ကျွန်တော်တို့ကို ရေရှည်ကျွန်ဘဝသို့ ရောက်အောင် ရောက်ရှိစေခဲ့တဲ့သူတွေက ဆိုလို့ရှိရင် မြန်မာ့တပ်မတော်ပဲ ဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒီနောက်ပိုင်း 1992 ခုနှစ်မှာ ပြည်သာယာစီမံကိန်းဆိုပြီးတော့မှ ကျွန်တော်တို့ကို နောက်ထပ် စစ်ဆင်ရေးလုပ်ပြီးတော့မှ တဘက် ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံကို ထွက်ပြေးအောင် ကြံစည်ခဲ့တယ်။ အဲဒီမှာလည်းပဲ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ရခိုင်ပြည်နယ်မှာရှိတဲ့ ရခိုင်အစွန်းရောက်တွေ အပါအဝင် မြန်မာအစိုးရက ပူးပေါင်းပြီးတော့မှ ကျွန်တော်တို့ကို ကြံစည်ခဲ့တယ်။ ဒုက္ခသည်ဘဝရောက်အောင် ပြန်လည်ပြီးတော့မှ နှိပ်စက်သတ်ဖြတ်ခဲ့တယ်။ အဲဒီနောက်ပိုင်း ကျွန်တော်တို့ 2012 ဆိုလို့ရှိရင် ဘာမှမဟုတ်တဲ့ လုပ်ကြံဖန်တီးပြီးတော့မှ ကျွန်တော်တို့ ပဋိပက္ခဖြစ်အောင် အစွန်းရောက် ရခိုင်အုပ်စုတွေက အကြမ်းဖက် ရခိုင်အုပ်စုတွေက ကျွန်တော်တို့ကို မတရား ညှဉ်းပန်း နှိပ်စက် သတ်ဖြတ် ရရာနည်းနဲ့ ကောက်တိုက် အကုန်လုံး လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်အောင် စနစ်တကျနဲ့ စီစဉ်ဆောင်ရွက်လာခဲ့တယ်။ အဲဒီနောက်မှာ 2016၊ 2019 ခုနှစ်မှာဆိုလို့ရှိရင် မြန်မာစစ်တပ်အပါအဝင် အစွန်းရောက် ရခိုင်အုပ်စုတွေက ကျွန်တော်တို့ကို ပျက်စီးအောင်လုပ်ပြီး ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ဌာနေဒေသကနေ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံကို အသက်လု ထွက်ပြေးအောင် မောင်းထုတ်ခဲ့တယ်။ ဒါက ကျွန်တော်တို့ရဲ့ သမိုင်းအစစ်ဖြစ်တယ်။ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ဌာနေတိုင်းရင်းသားဘဝကနေ refugee life ဒုက္ခသည်ဘဝ ရောက်တဲ့အထိ အစီအစဉ်တကျ လုပ်ဆောင်ပြီးတော့မှ ကျွန်တော်တို့ကို ပြုစုပျိုးထောင်လာခဲ့တဲ့ လုပ်ဆောင်ခဲ့တဲ့ ချန်ရွေခဲ့တဲ့ မြန်မာ့တပ်မတော်အပါအဝင် ရခိုင်အစွန်းရောက်အုပ်စုတွေက ကျွန်တော်တို့ကို ဒီနေ့ဒီအချိန်ထိ ငြင်းပယ်လျက်ရှိတယ်။ အဲ့ဒါကို ကျွန်တော်တို့မှာ ကိုယ့်ဌာနေတိုင်းရင်းသားဖြစ်ကြောင်း ကိုယ်ဟာ ရခိုင်ရဲ့ ဌာနေလူမျိုးတစ်မျိုးဖြစ်ကြောင်း သက်သေပြရမယ်။ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ အခွင့်အရေးကို ကျွန်တော်တို့ ရအောင် ဖန်တီးယူရမယ်။ ကိုယ့်ကံကြမ္မာ ကိုယ်ဖန်တီးရမယ်။ ဒါဟာ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ တာဝန်တစ်ရပ်ဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒါကို ကျွန်တော်တို့ မလုပ်ဘဲနဲ့ ကျွန်တော်တို့ အုပ်စုဖွဲ့ပြီးတော့မှ ပါတီနိုင်ငံရေး အုပ်စုနိုင်ငံရေး လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် ရိုဟင်ဂျာတွေရဲ့ ကံကြမ္မာဟာ ရေပုံမျောပုံ သွားနိုင်တယ်ပေါ့။ ဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့ အမျိုးသားနိုင်ငံရေးကို ဦးတည်ပြီးတော့မှ ကိုယ်အချင်းချင်း လူမျိုးအချင်းချင်း ရိုင်းပင်းကူညီတဲ့ စိတ်သဘောထားနဲ့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ဌာနေကို အမြန်ဆုံး ပြန်နိုင်အောင် ကျွန်တော်တို့မှာ အစီအစဉ် ပလန်ဆွဲပြီးတော့မှ ရတဲ့နည်းအတိုင်း ကိုယ့်ဌာနေဒေသကို အမြန်ဆုံး ပြန်ရောက်လာအောင် ဒီမှာ ကြွရောက်လာကြတဲ့ လူကြီးလူငယ် ကျောင်းသားမိဘ အကုန်လုံးမှာ ပူးပေါင်းပြီးတော့မှ အမြန်ဆုံး သွားကြရအောင်ဆိုပြီး ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ဗမာစကား နိဂုံးချုပ်အပ်ပါတယ်။ Hás gorí hotá iín añárar beci zulumor hotá, ze zulum zindigit honó koumor uore no ó. Añára ekkená gorí realize gorí, nizeré nize, añára hon koum, añára ki gorír, añárattú ki gorá foribó. Añára aijjó party nangere, abuassi nangere górot así. Añára hoóñttu buziyum de, ótolla miusiti lume ókkol, zun eçé aiccó, koumor añára Rohingya generation, ónora buzibálla cesta goró, agor bura buri ókkol, party nangere gorí, añára sóiyi rastar mazé foóñsi no fari, zeto Assalamu alaikum warahmatullah. Onora beggúne beci cúkuriya, beci kimoti cómoi kurbani diyaré, gorom mazé onora din ibá falon goríbolla aiccó. Te ehón añára kissú duniyaré hóbor diyum, añára ki sai hoódde yián. Añár fúañti fúañti onorá lai su goríba. Aññí no sai, no sai, ki no sai hoilé refugee life ar no sai hoibá. Aññí añára ar ki sai hoilé, añára ehón ki sai hoilé genocide or bisar sai hoibá. Añára ar ki sai hoilé nizor decót fitto sai hoibá. Yá baade añáttu asé añár gór hoilé añáre kiyólla for hoór hoibá. Yá baade añára ek hánota, añára ek hotá, ei, ehón ek hotá, ei decót fitto sai hoilé Arkan decót zaito sai, e dóronor hotá hoibá. Thík asé né? Ready, get ready. No sai, no sai, ki no sai? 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 Añára ehón ki sai? Genocide or bisar sai. Añára ehón ki sai? Añára ehón ki sai? Añára ehón no sai, ki sai? Refugee life ar no sai. No sai, no sai, ki no sai? Añára ehón ki sai? Genocide or bisar sai. Añára ehón ki sai? Añára ehón ki sai? Añára ar ki sai? Nizor decót fitto sai. Añáttu asé añár gór. Añáttu asé añár gór. Añáre kiyólla for hoór? Añáttu asé añár gór. Añáre kiyólla for hoór? Añáttu asé añár gór. Céc hotá ekkán. Céc hotá ekkán. Fitto sai Arkan. Céc hotá ekkán. No sai, no sai, ki no sai? No sai, no sai, ki no sai? No sai, no sai, ki no sai? Añára ehón ki sai? Genocide or bisar sai. Añára ar ki sai? Nizor decót fitto sai. Añáttu asé añár gór. Añáttu asé añár gór. Añáre kiyólla for hoór? Gulami ne azadi? Azadi, azadi. Gulami ne azadi? Gulami ne azadi? Gulami ne azadi? Céc hotá ekkán. Fitto sai Arkan. Fitto sai Arkan. Céc hotá ekkán. Ar uggwá asé añárar most important person, zibá táigiyói hotá hoibálla, onorar samne ehón hotá rakíbo, zibá añárar president panel or bútottu uggwá, zibá añárar afa Sajida afa zibá asé, ibá ehón hotá hoibó, beci important person zibá táigiyói. Onoráttu giya diya hoilé ar fedó na. Onoráttu giya diya hoilé ar fedó na. Bái, bái, ar ke fice dada. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Honorable guests, respected elders, distinguished representative of humanitarian organization, members of the media, and dear my Rohingya brothers and sisters. Today, on the 9th anniversary of the Rohingya genocide, Remembrance Day of 25 August 2017, we remember not to only a death, we remember a lives, families, and the courage of a people who have endured unimaginable hardship. For the Rohingya people, 25 August is a day that carries deep pain and sorrow. It reminds us of those we have lost, the families who were separated, and the suffering that our people have experienced. 9 years ago, our people, many of Rohingya people were forced to flee their home, leaving behind their families. Their communities and a life they once knew. But this is not only a day of remembering loss, it is a day to remember our resilience, our strength, our determination to keep hope alive. Today, we remember every mother, every father, every child, and every elder who have every innocent life that was lost. May Allah grant the most merciful, grant them the highest place in Jannah. Ameen. We also honor those who survived, those who protected their families, carried their life and their hope through difficult times, and rebuild their life with patience and courage. Their dignity must always be respected. Their humanity must always be recognized. Today, I stand before with humility as a Rohingya woman, as a teacher, as the president of UCR, and as a member of this community. I don't stand here because my voice is greater than others. I stand here because the voices of our people deserve to be heard. The voices of mothers, the voices of fathers, children, and those who can no longer speak for themselves. I carry those voices with responsibility, respect, and hope. We remember the past not to remain trapped in sorrow. We remember so that truth is never forgotten, dignity is never forgotten, so that every generation can have a future built on peace and human dignity. As we remember the ninth anniversary of this tragedy, let us also look toward the future, a future where every Rohingya family who wishes to return home can do so safely, voluntarily, and with dignity, where every child can learn without fear, where every family can live in peace. As we remember the past, we must also look toward the future, because remembrance should not only remind us of what happened, it should inspire responsibility, a spirit of hope, and guide us toward peace. Today, millions of Rohingya people carry one shared hope in their heart, the hope of returning home. Returning home means more than returning to a place on a map. It means returning to a place where our children can learn without fear, where families can live with dignity, and where every person can live in safety and peace. Our hope is not built on anger. Our hope is built on humanity. Our hope is not built on hatred. Our hope is built on peace, understanding, and cooperation. We believe that every sincere effort toward a safe, voluntary, and dignified return should continue. We believe that truth, trust, dialogue, and cooperation are more important step toward a future, a peaceful future. As a teacher, I have seen the dreams in the eyes of our children. They do not ask for a perfect life. They ask for the opportunity to learn, the chance to grow, and the hope of a better future. Every people carries one dream, and it is our responsibility to protect those dreams. Because education does not only change one child, it changes families, strengthens communities, and help build a better future. To our young people, never believe that your circumstance define your future. Your knowledge is your strength. Your character is your identity. Your determination is your power. Keep learning, keep believing, and keep working of a better future. Because one day your generation will help rebuild communities, strengthen peace, and shape a future filled with dignity and hope. Our greatest hope is simple: not to remain trapped in sorrow, but to return home safely, voluntarily, and with dignity. Not with hatred, but with hope. Not with revenge, but with the determination to build a peaceful future for the next generation. Until that day comes, let us continue to educate our children, strengthen unity and respect one another, and prepare our young people to become wise, compassionate, and responsible leaders. Today, I would also like to express our heartfelt gratitude to the government and the people of Bangladesh for graciously refuge and humanitarian support to the Rohingya families during one of the most difficult periods in our history. We are also sincerely grateful to the United Nations, humanitarian organization, donor countries, and those who can no longer speak, and those who continue to stand with the Rohingya people in support of human dignity, education, protection, peace, and hope. Every sincere effort matters, every act of compassion matters, every step toward understanding matters. One day, our children will ask us, "What did you do while we were waiting for the day to return home?" Let our answer be, we remember it. We protected our dignity. We educated our children. We chose keep. We keep hope alive, and we never give up on the dream. We are a future where every Rohingya family can live safely, voluntarily, and with dignity. May Allah grant them to those we have lost. May Allah give patience, strength, and comfort to every family facing hardship. May Allah guide us toward justice, compassion, mutual understanding, and lasting peace. May Allah bless every sincere effort that help create a future where every Rohingya family can live with safety, dignity, and hope. Ameen. Thank you very much. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 500 gos Rohingya zati monot asé né? Fura Arkan lal óil zedin Rohingyar lour tane, monot goró. Nizor decán sári foror decót aito mon no sai, Mog Bormaye pelan gorí diye añáre niyalai. Decán sári foror decót aito mon no sai. Mog Bormaye pelan gorí diye añáráre niyalai. Aró hodún gór bari zali felaiye. Fura Arkan lal óil zedin Rohingyar lour tane monot goró. 25 Agost Rohingya zati monot asé né? Fura Arkan lal óil zedin Rohingyar lour tane monot goró. Mondu Butidong Rasidong eksáte thol tholailo, kiyamotor nomuna ken Allaye edin deháilo, Allaye edin deháilo. Mondu Butidong Rasidong eksáte thol tholailo, kiyamotor nomuna ken Allaye edin deháilo, Allaye edin deháilo. Gorib tuáñgor matát át di hijorot goijjé, fura Arkan lal óil zedin Rohingyar lour tane monot goró. 25 Agost Rohingya zati monot asé né? Fura Arkan lal óil zedin Rohingyar lour tane monot goró. Mondur harir tula tuli añára no faijjum buli, fura farat honokiye no farilo hari. Mondur harir tula tuli añára no faijjum buli, fura farat honokiye no farilo hari, no farilo hari. Zalem ókkole berai dóri mari felaiye, fura Arkan lal óil zedin Rohingyar lour tane monot goró. 25 Agost Rohingya zati monot asé né? Fura Arkan lal óil zedin Rohingyar lour tane monot goró. Enken hossá ói giyé goi añára Rohingyar dami jan, zen mone hoó hen gorí cóhid goijjé ma boinain. Enken hossá ói giyé goi Rohingya zatir dami jan, zen mone hoó hen gorí cóhid goijjé ma boinain, cóhid goijjé ma boinain. Masum ólor holla loi kene futbol kelaiye, fura Arkan lal óil zedin Rohingyar lour tane monot goró. 25 Agost Rohingya zati monot asé né? Fura Arkan lal óil zedin Rohingyar lour tane monot goró. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí jenosaidor din hoóde yián ze honó abbúa siye fain sain no goré, beggúne fain sain goré de etolla. Aziyar dinnán kiyór din ze añárar? Tóile añára jenosaidor din hoóde yiánoré fottí zonottú endilla nait dhain, nait dhain, nait dhain, Bangladec baade yó Arkanot zaiyóre yó jenerecon beggúne din yiánoré yadgiri rakíbo de kiyólla hoilé, ek lomboror mazé gura bacca ókkol mari felaiyé, dui lomboror mazé maiyafuain ókkol mari felaiyé, tin lomboror mazé maiyafuaindóre rep goijjé, baade hoicca hoicca fuain ókkol maijjé, fottí ekkán sisoré nosto goijjé de endilla ekkán dinoré rikognicon faibolla, ekkán rejistar faibolla duniyaittú añára beggúnottú zimma de etolla, jenerecon zibá aibó híbaye faliyóm de yiánoré ekkán añára saimbol deháiyum, yar baade negoisiyecon gorí diyum, añára duwá oñl tuliyóre añárar torfóttu onoráre hanabar gorí anowala kiyamot foijjonto onorá fali zaibo de yián wada né de? Duwá oñl tuliyóre dehái de bana. Onorá beggúne zettót mazé endilla anewala kiyamot foijjonto jenerecon ibáre Endilla jenosaidor din yián yad rakíba de no za? বাংলা নে আরকান, বাঙালি নে রোহিঙ্গা, বাঙালি নে রোহিঙ্গা, ঢাকা নে আরকান, বাংলা নে আরকান, বাঙালি নে রোহিঙ্গা। Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sinta sinta hoto bosór giyé goi furai, kemfot mazé refugee life añára ar no sai. Sinta sinta hoto bosór giyé goi furai, kemfot mazé refugee life añára ar no sai. Arkan decor Rohingya zatir hók hári loi félaiye Borma hókumot. Arkan decor Rohingya zatir hók hári loi félaiye Borma hókumot. Mari dóri decánottún diyére nelai. Ruáingar zulumor bisar duniyaittún sai. Ruáingar zulumor bisar duniyaittún sai. 25 August 2017, Ruáingare salai ostoro. 25 August 2017, Ruáingare salai ostoro. Zedinot añárar gór bari furi gorí féille sai, Ruáingar zulumor bisar duniyaittún sai. Añára saidde añárar hók loi decót zaibollai. Sairó kultún ostoro dóri aiccíl tará mari mari. Sairó kultún ostoro dóri aiccíl tará mari mari. Házar házar cóhid óiye zaibar fot no fai. Házar házar cóhid óiye zaibar fot no fai. Ruáingar zulumor bisar duniyaittún sai. Ruáingar zulumor bisar ICJ-ttún sai. Zun aiccíl zane no mori, zun aiccíl zane no mori, ziyólot loi zai eijje thal mari. Hoddin fore uno mora hánar lot no fai. Hoddin fore uno mora hánar lot no fai. Ruáingar zulumor bisar duniyaittún sai. Añára yó sai añárar hók loi decót zaibollai. Ma boin boinne zulumor cikar, hon kisimma goijje ottisar. Ze zulum mine Moge goijje no faijjum forai. Ruáingar zulumor bisar duniyaittún sai. Zodi no tákito dhakor Bangladec, zodi no tákito dhakor Bangladec, e Ruáinga gorí feilto céc, e Ruáinga gorí feilto céc. Ze balaigin goijjo báiyain no faijjum forai, ze balaigin goijjo báiyain no faijjum forai. Ruáingar zulumor bisar ICJ-ttún sai. Añára yó sai añárar hók loi decót zaibollai. Duniyair entezarot 9 bosór fán, duniyair entezarot 9 bosór fán, kintu bala rizal kessú no failam. Duniyaye decót nizai no dibo yó bái, duniyaye decót nizai no dibo yó bái. Juwan ókkol toiyari lo decót zaibollai. Juwan ókkol toiyari lo decót zaibollai. Rokto sára dec faiye de ei fitibit nai. Aiyó, aiyó, Arkanot zai hún dhalibollai. Añára yó sai añárar hók loi decót zaibollai. Sinta sinta hoto bosór giyé goi furai. Kempot mazé refugee life añára ar no sai. Añárattún prai céc ói zaicce, uggwá speaker asé, tarfore dua loi céc óibo, onora ekkán dóijjo dóri cón. Ar uggwá añárar speaker EC asé, Moulana Arifullah sáb, one honnot asón ar. لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يد الله على الجماعة. صدق الله العظيم. Mor adoror Rohingya murubbi ól, juwan ól, mastor ól, dhaktor ól, zoto tobkar, zoto dóronor hasti báiyain ókkol, añára aziya añárar 25 August añárare jenosaid goijjé dé, añárar koumoré fúrai félaiyé dé endilla uggwá dinor mazé aziya añára zedún zagattún hoctho goríyoré eçé aiccí, Allah taala añárar agánoré de asé kobul goríyoré, Allah taala añáralla bóliyoré ekkán bála rezal niyalaibálla bóliyoré añára bekkúne Allah taalar hañsé dua goríyum. Ebong añára kemfor mazé zetodin añára zibon zabon aró zodi táka foredde noóile, añára rifujir laifor mazé gulamiyotoré nosai, azadiyot saibálla bóliyoré, azadiré hásil goráibálla bóliyoré, bekkúne mili zuliyoré ek platformor mazé aiyóre zeto dóronor karwai gorá foré, eto dóronor karwai goríbálla bóliyoré aññí yó toiyar así, onora bekkúne toiyar né ze? Allah taala añára bekkúnoré ek awaze, ek netar matahate, ek platformor mazé aiyóre, ek voicor mazé aiyóre, bekkúnoré nizor decót zaibálla, nizor Arkanoré hásil goríbálla, nizor nagi héça decóre hásil goríbálla bekkúnoré toufik dan gorouk. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Ehón añárattún céc ói zaibói, maikor abas zeddúr lóti zar, zeddúr. Sorboprotom onorar añár torfóttu onuród, onora añáre bekkúne sinó. Aññí hotá hoibar cómot onora bekkún tó ekkená gorí nizam mara goríba, meherbani gorí. Faribá né to, incállah? الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يد الله على الجماعة. Ekkene gorí ehór hotá fúno ze, ehór hotá fúno. Baricá lamibar agottúa fúdinna zomin fúaiyeré fári ragói né náki ese ese táke? Bicí mata foribó din. Zomin fári zagói né? Foóir fúai zagói né? Nala nodi fúai zagói né? Etún mazé halami ala sang eto. Please, please, no matíyo zonra. Zomin fúaiyóre sóitto sán ói giyé dé thaim mazé halami ala sang bole engori uçíyóre yá zominot aibólla saá zóror fúça ókkol. Zóror fúça uggúa 1 kezi óibo né? Añár hotá mata foribó. Zóror fúça uggúa 1 kezi óibo né? 100 lak óibo né? 1 geram óibo né? Éilla zóror fúçattú kessú nái. Zóror fúça óla bóle hoódde, hoódde eçé añára keéngorí lamitam, añáráttu de kessú nái, zomin de bicí fáçi giyói. Etún mazé bóle zóror fúça ólor bútottu uggúa fúçaye hoódde, hoódde bazi ól, edin sede beder goríbar thaim nái né, e zomin fáçi giyói de thaim mazé ze ze durot fari durot hoódde lamiyóre mikká zaigói. Ehón bóle cúru mazé to fór zóror fúça uggúa añár cúru dóijje, lamat íbar fisali uggúa, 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 uggúa aite aite tañr boni giyói, ekkuare lagi giyói. Lagiyóre zór dite, dite, dite fáçi giyói de zominoré bácai félaiyé né náki fúaiyé? Ze? Bácai félaiyé. Yíanti kissá yían loiyóre Allar buzurg ókkole hoódde, صاحب آج قوم کی خبر لو، خطروں کا سا اتفاق کر لو۔ Ó duniyar, tuáñra zóror fúçar dhoilla ettefak ói zagói. Zóror fúçattú kessú nái. zomin fári giyé de yíanoré bácai félai faijjé. Arkanor zomin fári giyé né? Mató na ze? Fári giyé né? Arkanor zominor Amue Cang ól, mirazdar ól, Arkanor zominor híru ól, Arkanor zominor Sitti Cang ól, Arkanor zominor zobuk ól, Arkanor zominor youth, student, teacher ókkol, ehón sára duniyar kuna kuna guzorat asé né? Malaysiar zominottú guzorer né? Indonesiattú guzorer né? Saudi Arabottu guzorer né? Sára duniyaittú guzorer, sára duniyaittú Ruáingga duniyaittú fúrai zargói hoi abas aiyér né? Ó Arkanor zobuk ól, ó Arkanor juan báiyain ól, ar kotodin foijjonto koumor sokor faní felat tákiba? Ar kotodin foijjonto koumore bácat tákiba? Aññí onoráre hotán buás dir, aññí aziya, añár bái mastor Kiman sábe hoiyé fán, aññí sára duniyait añárar ze ki hoó de, bidecór maze asó de, zetará añára Ruáinggar neta báiyain ókkol asó, onorá bekkúnore e hotán aññí mesej dir, onorá bekkún bazi ókkol, asó koumor sokor faní feloiya no boinno, koumor sokor faní fusí loiya bono. Koumor sokor faní fusí loiya bono dóile, añára zeén Arkan fári giyé goi, añárattú kissú nai eri, añára zodi zoro furar dóil, bekkúne ek awase, one voice ói, ek platformot ai, ekzonor hotá dóri, incállah, añára ek gurutto zonotton neeli, Arkanot zaidde óile, Arkan ehón faiya né no faiya? Arkan faiya né no faiya? Añára ebbe hom óiye hoilé, añárattú ebbe kissú nai hoilé, añáráre 10 dholar der, 7 dholar fair añára. Kintu uggúa uggúa thiañ zodi basaidde óile, añárattú ebbe nai hoilé, áttan óile asé, añárattú ebbe nai hoilé, Naraye tokbir! Naraye tokbir! Allah, naraye tokbir, Allah kolima asé né añárar dilor bútore? Íbar an zoro furattú kolima nai, zoro furattú áto nai, zoro furattú zubano nai, baade yó zominot lamiyóre, zominore bácai félai faijjé dé óile, añára Arkanor zobuk ókkol, Kutubalam Baluhali Thenghali óite cúru gorí, Cálbagan foijjonto, ei Beluçe Fiji óite Belgol Brazil foijjonto, sára kuna duniyar kuna kuna zedún Rohingya ókkol asé, bekkún ekzonor hotár maze aiyóre, bekkún ettefak ói, one voice óiyore, ehón Arkanor zobinot zaidde óile, incállah, Arkan faiya né no faiya? Arkanor maze bekkún ek awase zaibolla, no buzó? Diaspora maze asó de, Ketakuri maze añárar báiyain hodún asé eriya. No buzó falla ze, e diaspora maze asó de báiyain óite, añárar neta keta zedún duniyar baáre bútore asó, añára bekkún ek awaz óiyore, incállah nizor decót zaibolla toiyar asó né báiyain? Incállah zaibolla toiyar né? Ek awaz ettefak ói dile añára dec faiya né no faiya? Allah añárare ek awaz óiyore añárar decót zai azadir gula síriballa, gulamir zindigittú basiballa Allah añára bekkúnore toufik ata formok. Summa amin, wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bekkúne ekbar durud corif fori, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Astaghfirullah rabbi min kulli dhanbin wa atubu ilayh. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Onora fuddá ottu faáror asé de báiyain, utoddá ottu filot asé de báiyain, zeddúr foijjonto maikor awaz zar, maa boinain óite onora bekkún bát randa bad di, mane ze góror haz-kabar gorá bad di, bekkún ekkini gorí 5 minit, bec maze 5 minit, 2 minit, ekkini gorí dua mari bekkún cúru gorí, bekkúne ekká át tulo saide, bekkúne ekká át tulo, bismillah. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. واجعل لنا من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا Allah pak, añára hodún mozlum, musafer, muhajer. Allah, añárattú boibálla sáya nái, dóribálla dóruní nái. Doriyar maze báci de hodún mozlum ól, musafer ól, muhajer ól. Allah, onor dorbaror maze hát tuli hañdi hañdi foriyad gorir. Allah, tui añára beggúnor zibonor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, añárar dada dadi, nana nani, ma baf, orori, ustad, zagirin, zedukkún duniyattú furai giyé goi, beggúnor kobor azabore maf gorí de, Allah. Tamam duniyar musolmanor gunáre maf gorí de, Allah. Hás gorí Bangladecor sorkar, gerami pablik, zonogon, rari duri, gorib guruba, zedún cóñço boro maiya morot Bangladecot asé, beggúnor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, Bangladecóre dinottú dine develop gorí de, Allah. Allah, zamai ólor duorot beraito aile 3 din bade bor gorí. Aijja 9 bosór furai giyé goi de Bangladecor sorkare. Allah, Bangladecor zonogone no hái no loi, sógore gúm no di, feçore bát no di, añárare dine raite sá sita gorer de, yíanore zoriya banai Bangladecor rizikore barat gorí de, Allah. Bangladecóre cúnar Bangla banai de, Allah. Allah, Bangladec no óito bóli Ruáingga hótom ói zaito goi. Rabbul Alamin, Bangladecóre ezani Ruáingga forai no faribó. Allah, tui Bangladecóre, Allah, cúnar Bangla banai de, Allah. Allah, bel uçé de, fidi de, bel gole de, Brazil foijjonto. Sára duniyar maze Ruáingga sára dec nai. Allah, Ruáinggattú bóle dec ó nai. Allah, dec sára Ruáingga ólor, Allah, zibonor gunáre maf gorí di Ruáinggare Arkanor girós banai de, Allah. Allah, Ruáinggare Arkanor girós banai de, Allah. Allah, duniyar sammain futu lela gorí saile, Allah, duniyar maze Ruáingga bade gos sára ar kiyó nai. Allah, Allah, masottú faní asé, faikottú baha asé. Allah, Ruáinggattú ekkán hestar nai. Allah, aijja 25 bosór dinor maze, Allah, Allah, benar ekkanor maze añár ustad tulatuli huzuror sóbi deki, Allah, sókor faní rai no farir. Rabbul Alamin, Allah, aijjar dinor maze añárar, Allah, president finance Maulana Saidullah sábe hoiyé, aijjar dinor maze añárar házar házar lokkó lokkó maa boinaindóre cóhid gorí felaiyé. Allah, añárar maa boin ólore rep goijjé. Añárar ulamaye keram ól, mastor ólore, Allah, beci bekosur ziyólot diyé, hári bari mari felaiyé. Allah, añára sóijjo gorí. Allah, tui bodola loiya hoddúr ane, Allah, tui añárare inor sóiyi bisar faibolla toufik de, Allah. Allah, Ruáinggar hókor maze Arkanore azad gorí de, Allah. Allah, Ruáinggar hókor maze Arkanore azad gorí de, Allah. Allah, Ruáingga ar hoto din hañdi hañdi tákibo, Allah. Allah, Malaysiar ziyólanattú, Indonesiar ziyólanattú, India, Pakistan, Saudi Arabor ziyólanattú Ruáingga ókkole dhak marer. Allah, tui Rabbul Alamin. Allah, tui bout bosór baade Yakub alaihissalamore nizor fua Yusuf alaihissalamore dola gorí di faijjós. Allah, ze ze Ruáingga ókkol ze ze ziyólhanar maze bon asé, Allah, beggúnore tui, Allah, halas gorí de, Allah. Allah, Ruáinggattú buzáibolla zaga nai. Rabbul Alamin, Allah, Ruáinggalla bóli, Allah, duniyai tong giyé goi. Honikkáre buzáile no buzé, Ruáingga baci boni giyé goi. Allah, baci ezen hañdi din duniyai no buzé. Allah, Ruáinggaye duniyare 10 bosór buzái zaiyé, honikká no buzé. Rabbul Alamin, Allah, tui Ruáinggar ze ze kodi ól, ze ze decót bon asé, beggúnore halas gorí de, Allah. Rabbul Alamin, Allah, 4 muttú hojor mac aiyér de Allah, duniyar manúic ókkol beggún nizor femili loi hojot zar. Allah, aijja 10 bosór ói giyé goi de Ruáingga hojot zai no farir. Allah, añárattún ekkán dec accíl, añára hojot zai faijjílam. Allah, tui añárar, Allah, Ruáinggar hók maze rasta kúli di. Allah, Ruáinggare hojot zaibálla toufik de, Allah. Ó Robbul Alamin, Baitullare dóliyore guná maf sailé, Allah, tui guná maf gorí dos buli hoór. Allah, tui añárare Hajor Aswadore cúma dibálla, Allah, Baitullare towaf goríbálla, Safa Marwat duñribálla, Allah, Arfat zai magibálla, Jabal Rahmot zaiyore magibálla. Allah, tui Ruáinggare cúzuk gorí de, Allah. Ruáinggare hojor de umra goríbálla toufik de, Allah. Ó Robbul Alamin, sára duniyar president ól, Allah, hákem ól, montiri ól, prodhan montiri ól zedún asé, beggúnor dilor maze Ruáinggar muhábbot foida gorí de, Allah. Ruáinggalla báfa sinta goríbálla toufik de, Allah. Ruáinggalla báfa sinta gorér de neta ólor háyat sehétor maze borkot de, Allah. Hás gorí Bangladecor sorkar ól zetará añárar dine raite gúm no zar, sókore gúm no der, feçore bát no der. Allah, tarare Allah matár sul zete zete háyat daraz gorí de, Allah. Allah Rabbal Alamin, Allah, añára kúzi no zanir, magi no zanir, hoi no zanir. Allah, tui añárare kúza sára, maga sára, Allah, tui añárare Arkanor giros banai de, Allah. Arkanolla mehénnot gorér de báiyain ólor rizikore farot gorí de, Allah. Allah, tarár háyat sehétot borkot de, Allah. Tarare zoriya banai Arkanore azad gorí de, Allah. Allah, Arkanor zominor tolai aiccí de ma baf. Arkanor koborstanot añárar ma bafe añárare dhak marer. Arkanor mosjid madrasaye dhak marer. Allah, Arkanor tolai aiccí de Kurane dhak marer. آواز آ رہی ہے ارکان سے ہم کو، یہ قرآن کی عظمت مٹا جا رہا ہے۔ Allah, Arkanottú Kuran Corife dhak marer, mosjid, madrasa, maktab, zana, morkoz ókkole dhak marer. Allah, Arkanor koborstanottú añárar baf maye dhak marer. Allah, tui añárar, Allah, Arkanot zai hobor ziyarot goríbálla añárare toufik de, Allah. Allah, tui añárare aijjar ettór mojlisor maze, Allah, lokkó lokkó manúic, eçé uggwá onókka tor nekkar banda bandi táibo. Allah, edún mozlum ókkole hañdi hañdi foriyad gorí de, Allah, ó aijja tiraiccá gorom sóijjo gorí no farir. Allah, añárar mojlisore aijja kobul gorí lo, Allah. Allah, aijja añárar mojlisore kobul gorí Arkanore azad gorí de, Allah. Allah, aijja 25 Ogostor ahéri Ogos. Aijja ahéri 25 Ogos buli mone gorí, sámne bosór 25 Ogos Arkanot zai goríbálla toufik de, Allah. Allah, tui añárare kobor azab sára, jahannamor azabottú basai raikko, Allah. Allah, añárare kobor azab sára, jahannamor azabottú basai raikko, Allah. Allah, añárare jonnotor giros bani duniyattú zaibálla toufik de, Allah. Allah, añárare moribar somot لا إله إلا الله محمد رسول الله kalima corif fori fori duniyattú zaibálla toufik de, Allah. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. آمين، آمين، برحمتك يا أرحم الراحمين.